Be khömi ita, ita lau isu ba Gaya. Eso satua nono. Ba Gaya. Satua nono matua. La, börö ya khöha. Ba be. Satua nono matua ira alawe, ba satua nono matua ira alawe. Ya, Fetri. Me mikrofon khö ira eta serahkan ke Bapak Tumia. La, bahannya jangan tadi. Awas, wah. La. Bapak Ama Fetri, mikrofon khö ina eta, serahkan nono nihalö ke Bapak Tumia. Ah, oke. Serahkan. Oke, kita ke Ibu ina eta, serahkan. La serahkan ke ina eta. Pano ono nihalö ke Bapak Tumia. Oi, ke ina eta. Alio. Bongi ira misto. Ama Warni. Eno, ya semua fana Malaysia, wadania, labe zi Malaysia, wadania, na mafana. Labe zi bawa bisa na, labe zi Malaysia na mafana. Ya, semua fana. Baik, 5 menit, ya. 5 menit, biasa follow dödömi. Pasti bisa mirugi nomo Bapak Wahau dulu. Ini famösö-mösö dödömi, lö ada apa-apa, lö bawa misi mai. Tuh kan naik tahalio mai fula. Coba, dokter, coba. Kok cuma-cuma sih? Ada tolong. Ya, bisa itu. Terakhir, nomor 15, kata penutup sekaligus doa oleh Bapak Guru Jemaat GNKP Indonesia. Ami khöma, ba wama'ema kata penutup sekaligus doa terakhir. Mamane ba kata penutup andre. Lamane-mane ba böpa dödömö So'aya ya'aga Yesu Keriso. Ba zi ma'ökhö andre fazuhuda ba desa Orahili Huruna andre, töra-töra ba keluarga besar. Pembawa acara, mohon dimaafkan, mohon dimaklumi, dan segala kekurangan kami dari Desa Orahili. Perhatian saya ucapkan terima kasih. Ya'ahowu! Musik. Bangun, bangun. Biasa dalam. Kanoru, selamat jalan, semoga berbahagia di tempat yang baru. Selamat jalan kepada seluruh tamu kami. Sampai di tempat tujuan dengan selamat. Sampai di tempat tujuan. Begitu juga dengan para undangan kami. Iya.